2015 чылдаң сығара Асхыс аалның устағ-пастаа сӧп-сыпты сығарып тартар хоостыра тарифтер кӧр салған. Олаңай кізідең 200 салковай, предприятиелер, организациялардаң 300 салковай. Тӧлеглер кирілгеннең пеер аал ибіре кір-похсах тастал сыххан. Асхыста тимір чол кизіре сӧп-сып тӧкчең ӧнетін орын пар. Че машиналығ кізілер ибдегі похсахты пеер читіре ағылбин, ибіркі тағлар аразында чол хастада тастап парыбысчалар. Пай ох чон ахчазына харынып, пос чирін ардатча. Мындағ киректең чараспин аалдағы ӱлгӱ андағларны хатығлирға чаратты. Олох туста Асхыс аймааның устағ-пастаа орындағы ӱлгӱ пу кирек хоостыра хабас пирерге итче. Пістің бюджеттең тасталығ ахча, районный бюджетте. Вот, ну, Асхыс аал пістің улуғ, вот, норматив хоостыра, я, значит, анда 76, значит, муң ахча піс оларға пирібістер. Олар договор хоостыра, пістің пар ниме, сертифицированная хайди твёрдо-бытовая, ниме, свалка отделили, я. Значит, андар ахча пирібісчелер. И вот оларның уже кем тартар, аалдың, я, тӧлеглер только чарым ла ахча. Асхыс аалның кӧрімін арығ тудар ӱчӱн 2 ай изере субботниктер иртірілче. Республикада паза пірдее чирде андағ тоғыс апарылбинча. Ирткен чылда пу тоғыстарға чииттерні тартханнар. Акцияда 100 кізі араласхан. Олар кӧп тоғыс идерге маңнанғаннар. Пӱӱл Асхыста 28 апрельдең 19 майға теере аалның істі-тасты арығлалар. Чыылған сӧп-сыпты тикке полигонзар тартарлар. Кем кір-похсахты читіре апарбин, чол пара тастир. Андағларны хатығлирлар, оларға штрафтар салыларлар. Піске номер кирек. Фотография, кем апарча, номер автомобиля или номер прицептің анда. Піс комиссиязар, штраф, анда ханҷа, 5000. И ол кізі паза андар апарбас. Дисциплина кирек. Пу ох чыылығда чарадығ алылды. Орындағы телевидение, газета пастыра чарыдығлығ тоғыс апарарға. Ӧсчеткен тӧлні ӱгредерге, кӧніктірерге аалны арығ тударға. Пастирға кирек постың туразынаң, аалдаң, городтаң, республикадаң. Іди Илбек Россия кір-похсахха пастырбас, арығ полар.